Сахабыт сирин олохтоохторо сериал кэннэ бука бары дьэ студияҕа муһуннубут. Сахабыт сирин олохтоохторо хас киэһэ ахсын 9 чааска Айааловнаны дьэ көрөн астынан дуоһуйан олороҕут. Онуоха билигин биһиэхэ бу сериал службатын үлэһиттэрэ, ону тэҥэ бу сериалга оонньообут артыыстар дьэ бу тутан илиибэр тутан олороммун үөрэн астына олоробун. Үтүө киэһэннэн бука барыгытын уонна дьэ бу улахан үлэҕит түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин. Эһиги бэйэҕит даҕаны дьэ һуу диэн олорор буолуохтааххын, онон бастатан туран тылы мин биэриэхпин баҕарабын. Сериал сулууспатын салайааччытыгар Марфа Пермяковаҕа дьэ үлэҕит түмүгүн көрөн баран сериал туһунан дьэ хайдах уһуллубут дии санаатыҥ, туох санаалаах олороҕунуй? Хас биирдии үлэ кэнниттэн киһи били сыаналыыр дии. Оннук оттон биһи сериалбыт кэнниттэн буола турдаҕына хайаан даҕаны ырытыыны оҥоробут. Оттон мин санаабар сериал олус табыллыбыт, тус бэйэм олус сөбүлээтим. Көрдөөх түгэннэрдээх, чэпчэки, киһи сынньанар киинэтэ хайдах анаабыппыт курдук табылынна диэммин үөрэн олоробун. Онон онтон өссө биирдэ биһиги артыыстарбытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Оннук. Аны элбэх да элбэх сериал таҕыста дии биһиэхэ хабытын олохтоохторун кытта дьэ тэҥҥэ көрдүбүт ону сериал сериал туспа уратылардаах буолар дии. Устуутугар игин бу сериалга төһө ыарахаттары көрүстүгүтүй? Ото бу сериал уратыта диэн кини жанрыгар буоллаҕа дии. Бу комедия, чэпчэки тыыннаах эппитим курдук сериал. Оннуттан бу сериал ааптара Саргылаана Сандар бастакы үлэтэ буолар, дебютный үлэтэ. Кини буоллаҕына бу иннинэ туохтарга, ойуулуктарга сценарий суруйар эбит буоллаҕына, аан бастакытын бу сериалга сценарист быһыытынан холонно. Оннуттан тус бэйэм кини эдэр киһи диэтэххэ олус хомоҕой тыллаах-өстөөх, олоххо баары олус үчүгдүк ойуулаан суруйбут диэн мин сыаналаатым. Оннуттан бу сериал буоллаҕына Киһи били күлэр, үөрэр эрэ түгэннэрдээх буолбатах, элбэххэ үөрэтэр, хайдах эрэ толкуйдатар, ардыгар хайдах эрэ уйадытар түгэннэр эмиэ бааллар. Онон биһи көрөөччүлэрбит өйдөөбүттэрэ буолуо дии саныыбын. Элбэх паай геройдаах, элбэх сюжетнай линиялаах, онуттан хас биирдии сериятын көтүппэккэ көрбүт дьон син биир оттон бу түмүгүн бартын бүгүн көрдөхтөрө диэбит да. Ол биир бэйэм мин баарбын оло биир да сиэрэтин көтүппэккэ көрдүм. Һэ били кэпсэтэрбин билэр буоллаҕым дии. Ону тэҥэ буоллаҕына этэллэр дьэ киһини бу ытатардааҕар күллэрэр уустук диэн. Аха дьэ бу маны биһиги режиссербутун сериал режиссера Марина Платонова кини буоллаа бу иннитигэр олох атын хайысхалардаах кинен устар эбит буоллаҕына билигин дьэ кини комедия жанрыгар холонон көрдө хайдаҕый? Үтүө кэһиннэн. Бу комедия жанрын уопсайынан хаамай уустук жанр дииллэр һэп. Ону ол тоҕотун кыратык баһаардахха холобура дьон быһа холоон бары тэҥтэн куттанар, дьон быһа холоон бары тэҥтэн ытыыр уйадыйар һөп. Ол иһин ол оннук ытатар ду куттуур ду чэпчэки. Онтон күллэрэр тоҕо ыараханый дии тоҕо киһи киһи-киһи тус-туһунан чувство юмордаах. Хорох киһи холобура били банааҥҥа халтырыйан дуу сирэйгэ торт биэрдэхтэрин дуу күлэр, хорох киһи буоллаҕына тыл оонньуутуттан күлэр, сорох дьон холобура олохто куһаҕантан күлэллэр, били черный юмор диэн. Хорох киһи олох мээнэ күлбэт уонна били төрүт комедияны сөбүлээбэт да көрбөт да дьоннор эмиэ бааллар. Ол иһин биһи маҥнайгыттан билэр этибит бу комедия комедияны дьон араас-араастык ылыныа диэн иһин биир хас дьон санаата араас буоллаҕа дии. Онно туох диэхпин баарым сценарийын аан бастаан ааҕан бараммын мин туох дии санаабытым бу Саргылаана Сандар эмиэ хаҥаһалаан эрэр эдэр сценарист эрээри олоҕу дириҥник көрөр эбит уонна кыраҕы хараҕынан бу олоххо баар ситуациялары, араас көстүүлэри көрөн, ону таба көрөн кини үчүгэй өссө юморга, шуткаҕа суулаан ол ону кыайан атымандык хуруйбут диэн. Ол эмиэ аха мээнэ киһи итинник комедияны хуруйбат уонна мээнэ артыыс эмиэ комедияны оонньообот. Ол онно эмиэ сирэйин хараҥ олоруута, ол диэбиккэ дылы туттаран-хаптаран барыта эмиэ атын буолуохтаах. Ол иһин уопсайынан бу комедия жанра уустук. Аха. Сеп дьоттон бу сериал сценарийын ааптарын туһунан биһиги кэпсэттибит Саргылаана Сандар диэн. Кини кими, туох анааттан бу сценарийы суруйбуту билигин Саргылаана Сандар Дьокуускайга хуоҕа эбит, онон дьэ кини санаатын видеоннан көрүөххэ уонна истиэххэ. Үтүө күнүнэн күндү Айаалана сериал айар бөлөҕө, күндү көрөөччүлэр, сахалыы сериалы сэргээччилэр. Мин аатым Саргылаана Сандар, бу сериал сценариһа буолабын. Өймөкөөн Сордоҥнооҕуттан төрүттээхпин, Хаҥалас Өктөмүгэр улааппытым, идэбинэн суруналыыспын, айар үлэнэн оҕо эрдэхпиттэн дьарыктанабын, ырыа-хоһоон айабын. Айаалымна сериал туһунан кылгастык эттэххэ, бу сценарий идеята миэхэ аан бастаан 2020 сыллаахха көтөн түспүтэ. Сериалбытыгар наһаа үчүгэй артыыстар, саха народнай театрдар даҕаны, саха театрын да артыыстара уһуллубуттарыттан улаханнык үөрдүм. Тойохана бу мин бастакы бырайыагым, онно бастакы бырайыакпар маннык үчүгэй үтүө ааттаах артыыстар кэлбиттэриттэн олус үөрдүм, сөхтүм, махтайдым. Барыгытыгар махтал. Оннуттан ордук эдэр артыыстары бэлиэтиэм этэ. Бу Никодим Христофоров, Афанасия Степанова уонна да атын эдэр артыыстар наһаа үчүгэйдик оруолларын толорбуттар. Кинилэр артыыс буолар буолуохтарын баҕарар буоллахтарына, үрдүк ситиһиилэри баҕарабын кинилэргэ барыта табыллыаҕа эһиэхэ. Уонна оттон бу Гаврил Дьячков оператор наһаа үчүгэй устууларын бары көрбүккүт, махтайбыккыт буолуо. Саха сирин айылҕатын, дэриэбинэ кэрэтин да наһаа үчүгэйдик көрдөрбүт, улахан тапталы кытта уһуллубута көстөр. Чурапчы улууһа олус да кэрэбит, Чурапчы олохтоохторугар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Бу сериал сүрүн идеята диэн оттон олоҕу, майгыны сигилини уларытарга хаһан да хойут буолбатах диэн, оннотон киһини киһи быыһыыр, киһини киһи киэргэтэр, дьон дьонунан дьоллоох диэн сүрүн идеяны этэ сатаабытым. Ол эбэтэр холобура Туйаара ити бэйэтин дьонугар куһаҕаннык хайдах эрэ олуонатык сыһыаннаһар эрдэҕинэ бэйэтэ да майгыта куһаҕан дии. Онтон ити дьонун сэргэтин истэн, көрөн истэн хаалаабытыгар бэйэтэ эмиэ көннө, ымнаата. Оннуттан киниэхэ кинини эмиэ истэр буоллулар. Куттанан буолбакка, ытыктаан да. Киһи олоҕо барыта интэриэһинэй, хас биирдии киһи олоҕо интэриэһинэй буоллаҕа дии. Олохтон элбэҕи ылбытым. Биир прототип суох эрээри, оттон собирательнай хомуур образ диэххэ наада ити Туйаараны. Онтон-мантан итинник тетенькалар баар буолааччылар дии, мин олохпор элбэх эбит. Инник тетя элбэх эбит. Маннык хайдах эрэ дьаһалымсыйар даҕаны, мөҕөр-этэр даҕаны, хороҕор аһары кырык маннык бардам буолар да, ол гынан баран биир ханнык эрэ түгэннэргэ маннык күлүүлээх тетенькалар бааллар диинник. Ол оннук образ миэхэ сүрбээтик арыллыбыта, табыллан хорулунна. Тойоххана бу иннинэ мин элбэх идеяны били хуруйа сатаатаҕым дии, элбэх персонаһы даҕаны арыйа сатаабытым. Эдэр оҕолортон хаалаан, подросток оскуола оҕолоруттан хаалаан, эдэр дьоҥҥо дылы ол гынан баран итинник хаастаах дьахтар эрэ обраһа миэхэ сүрбээтик табыллан хорулунна. Хайдах эрэ бэйэтэ тиллэн киирэн барбыта, бэйэтин бэйэтэ арыйан киирэн барбыта, бэйэтэ тылланан. Онтон элбэх элбэх миигин билэр дьон сериал көрбүт буоллахтарына, оттон бэйэлэрин билэхтэрин сөп, холобура, тыллары арааһынай туттар тыллары игин ылбытым дьонтон. Эргэттэн, холобура, лабааларгын хомуу игин диэн ити биир астаах дьүөгэм эмиэ тыллара. Все, бай. Саргылана Макаровнаҕа привет. Хас ырытыыны оттон долгуйа аахпытым. Оннуттан элбэх боппуруостар бааллар эбит көрөөччүлэргэ. Аны түгэн түгэн баар буоллаҕына барытыгар эппиэттиэм этэ. Оннуттан инникитин өссө тугу эмит суруйбут киһи серьезно соҕус жанрга баҕар толору кээмэйгэ киириэхпин баҕарабын. Улахан махталбын тиэрдэбин өссө биирдэ көрдөрөр-иһитинэр хампаанньаҕа айар бөлөххө уонна көрөөччүлэр биһигин кытта буолбуккутугар, көрбүккүтүгэр. Сценариспытыгар Саргылана Сандаарга биһиги махтанабыт. Маннык наһаа үчүгдүк суруйан бука бары дьэ бу биһиги сериал историятыгар киирбиппитигэр. Дьоттон киирэн таххан кыыс оҕото диэн ити бэйэтэ эттэ Аюша Аяловна диэбитинэн күөх экраммытыгар киэһэ ахсын киирэр биһиэхэ ичээнэ быйаҥнаах бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор. Дьэ оннуттан ыйытыым диэн маннык буолар. Дьэ Аяловна оруолун толорооччу ичээнэ быйаҥнаах НВК-ҕа дьэ хаһыс сериалгар уһулуннуҥ уонна бу оруолуҥ туһунан бэйэҥ санааҥ хадыр бэйэҕэр бэйэҥ туххар прототипкар майгыгар төһө сөп түбэһэр оруолуй? НВК сериалларыгар АСПК аахпыппыт дии хэттис тохсусту диэн аахпыппыт. Хэттис тохсусту онтон главный герой диэн эти кыргыттар уонна Лиза Иза уонна бу Аяловна кенер улуннаҕым дии. Аха онтон Бу Айааламна майгыта, һигилитэ, хорсуна туохтан да иҥнэн турбата оттон мин майгыбар эмиэ кыратык майгынныыр диэхпин баҕарабын. Уонна ханнык баҕарар киһи сайдар таһымнаах буолар. Холобур, ити эттэ дии сценарист бу Айааловна бастаан бардам, хайаантан кэлин бу хин дьону өйдөөн үчүгэй буолар. Ханнык баҕарар киһиэхэ итинник баара буола дии саныыбын. Холобур, олорор олоҕун көрөн, истэн, Уопутураан майгыта хэгилитэ да маннык таһыма үрдүүр диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин бу Айааловна обраһа хас биирдии киһиэхэ чугас буолуохтаах. Хадара киһиэхэ майгынныыр Онтон киһи барда идеальнай буолбатах буоллаҕа дии. Онтон бу Айааловна хадара дьоннор бар идеальнай киһини күүтэр курдуктар этэ дии. Хадара Айааловнаттан. Онно Айааловна эмиэ киһи курдук киһи курдук эми бэйэтэ кыһалҕалаах, бэйэтэ эмиэ туоххар дьулуһар, бэйэтэ эмиэ туох эрэ туохтардаах, били не идеальнай тоҕус майгылаах игин буолан оннук буолуомун сөп буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэрбит отто биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон сиэттэрэн эһиги ыйытыыларгытын, бу Айааловна туһунан сериал туһунан ханааларгытын эмиэ бартын хуруйан ыытыҥ, манна күөх экраҥҥа аллараа барытын маннык таххыаҕа, ону биһиги эмиэ көрө олоруохпут. Бу билигин тахха олорор сээп, онон бэйэҕит баҕа санааларгытын уонна ыйытыыларгытын ыыта туруҥ. Дьоттон Айааловна обраһыгар киирэр төһө ыараханый уонна бу сериалга уһулларгар атын сериаллартан туох уустугу көрүстүҥ? Хадыр барыта иһин биир эриэ-дэхси барытын наһаа үчүгэй буолбатаҕа буолуо диэн. Бу хайдаҕай олох табыллыбыт курдук барыта астыктык Оннук ыарахаттардаах хайда эрэ билиһин биир аюучайын курдук буолбата кылгас буоллаҕа дии аюуча киэнэ бу сыаҥкаҕа оонньообут курдук билигинэн биир киһи майгытын билигин буолан биир киһи тугун майгытын хигилитин обраһын олох били маннык халыйбаккаҕын тута сатыырыҥ эмиэ ыарахаттардаах оҕус холобур ол быыһыгар эмиэ комедийнай оҕус буолуохтааххын ол быыһыгар ол комедийнай оонньуу сылдьан туора маннык жизненный маннык туох баҕайы серьезный баатуга эмиэ хайда эрэ ону кытары дьүөрэлээн оонньуохтааххын эмиэ ыарахана Ото тас дьүһүҥҥэр оруолу төһө уураҕыный холобур биһи киэргэнэбит киэргэнэбит хайыыбыт онтон эн була хайдах бааргынан наһаа үчүгдүк биэрэҕин дьэ ол мин ханаахпаран хаама хаама олоҕу үчүгэй туоҕуҥ хаачыстыбаҥ дии саныыбын Хайда улаатар. Ото олох тас көрүҥэр хаабака киһи хайдах баарынан олох маннык уһуллаҕын дии. Били хорохтор була үчүгэй буолан көстө сатыыллар эн була хайдах бааргынан. О мен бу оруолу аахтаҕым дибат да сценарийын онна холобур тыа олорор тыа дьахтара буоллаҕа дии онон хайдар маннык били хайдах баарынан буолуохтаах дии саныыбын маннык ол иһин оннук санааттан холобур краскаламматаҕым мин кыра бэйэм олох Пар кырааскаламакка сылдьарым миэхэ олох улахан туох курдук этэ. Олох Хыгынньах сылдьар курдук сананааччыбын һэп кырааската хуохпуттан онтон бу оруолбар боллаҕана бэм маннык ааҕан бараммын краската хуох буолуохтаах эбит байаалабына диэн. Һэп уонна бу куоракка кэлэн баран дьэ краскаланарга үөрэнэр, баттаҕын оҥосторго краскаланарга үөрэнэр. Бу эдэр кыргыттартан үөрэнэр быһылаах уонна таҥнарга хаптарга үөрэнэрди. Ол иһин мин маннык краскаламмат буолуох. Ол гынан мин бу краска тоһохпуттан кыбыстааччыбын. Бу кэнниттэн да краскаламмат буоларым элбээтэ. Улаата бэйэҕин бэйэҥ кыайдаҕыҥ дэмиэ. Тоннук курдук быһылааҕа. Били бэйэҕин хайдах баар гынан ылынарга үөрэнниҥ буола үөрэннэҕиҥ ди бу киинэттэн. Аһанынан таһынан биэриэххэйиҥ олаабытар сериал туохха барытыгар үөрэтэр эбит. Онон дьэ, күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги отто кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт, билигин биһиги угуйукка барыахпыт. Эһиги илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын бартын ыытан иһиҥ, биһиги манымы көрөрмүт сөбүгэр хайааммыт буоллаҕына биһиги бу артыыстартан уонна бу сериал сулууспатын үлэһиттэриттэн хайаан даҕаны ыытыахпыт. Билигин буоллаҕына биһиги атын артыыстары кытта кэпсэтиэхпит. Дьэ, кинилэр бу сериал туһунан туох санаалаах олороллорун билигин кылгас угуйукка бардыбыт. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо биһиги дьэ Айааловна сериал тула кэпсэтиини ыыта олоробут. Маныаха буолла наһаа элбэх ыйытыылар киирэллэр. Ону хайаан даҕаны биһиги ааҕабыт. Үтүө киэһэнэн Айааловна наһаа үчүгэй күлүүлээх киинэ Туйаараны наһаа сөбүлээтибит диэбиттэр. Аһаа. Киинэни көтүппэккэ көрдүм мин те кыыһырымтаҕай преподаватель Айаалы сэҥээрдим диэбиттэр. Аһаа. Айааловна наһаа чэпчэки диэбиттэр. Уонна нууччалыы эрэ тылы сорохтор тутталлар эбит дии, бу тоҕо сериалга оннугуй диэн ыйыталлар. Нууччалыы тыллар кыбытык тыллар бааллар диэн. Ох, кыбытык тем буолбатах, ити сценарийынан биһиги ити преподавательбыт Игорь Дмитриевич нууччалыы хаҥарар дии. Уонна буллаҕына бу биир геройбут Валек нууччалыы хаҥарар, тоҕо диэтэххэ кинини буллаҕына ийэтэ нууччалыы хаҥарар. Нууччалыы эгэ үөрэттэҕэ диэ. Сыыначка бээ буолар Аха. Хэрэйдэххэ, хэрэйдэххэ нуучча кылааһыгар үөрэммит, ийэтэ куруук нууччалыы кини кытта кэпсэтэр эбит. Ол иһин ол оҕо эмиэ. Ол эрээри буллаҕына эмиэ кини эмиэ уларыйыыта көстөр. Тоҕо диэтэххинэ буллаҕына ийэтэ ийэтэ сахалыы хаҥарбытыр кини эмиэ тоҕо миигин кытта сахалыы кэпсэппэккиний диэн. Ол аата биһиги сэрээбит буоллаа дии салгыы Валек хахалыы аҥарар буолуоҕа диэн. Игорь Дмитриевич буоллаҕына преподаватель киһи быһыытынан били араас нууччалар даҕаны, хахалар даҕаны үөрэнэр буолуохтаахтар, ол иһин эмиэ үксэ итинник нууччалыы хаҥарар буолбут. Оннуттан кэнники бу серияҕа эмиэ көрдүбүт, кини ийэтин ханаан баран оттон уу хахалыы бэйэтин тылынан хаҥарар буоллаа дии дьиҥэ. Олоххо баар, да, олоххо баар. Ону инник нууччалыы эрэ хаҥарар оҕолор элбэхтэр, көрдөрдөхтөр. Дьиҥинэн баҕар бэйэлэри хахалыы хаҥарыахтарын баҕараллара буолуо гынан баран үөрэппэтэхтэр диэбит. Да, но биһи бары хайаан даҕаны нууччалыы хаҥарын диэн буолбакка төттөрүтүн хахалыы хаҥарарга үөрэнин диэммит итинэн көрдөрө Сахалыы саҥараргытыттан кыбыстыман. Да, Көрөөччүлэр көрөллөрүгэр олуона баҕайы эбит диэн оннук өйдөбүл киирбитэ уонна кинилэр он итинник вопрос биэрэллэрэ оруобуна били бу киинэ бэйэтин ыалын хоругун хиппитэ көрдөрөр. Себото бу сериалга бэйэҕит эрэ буолбакка элбэх киһи үлэлэстэҕэ дии. Биһи буллаҕыныттан бу бары билэн олороҕут биһиги Чурапчы улууһун Мындаҕаайы Ленитер устууппут. Онуттан хас маннык тахсыыбытыгар биһи көмөлөспүт дьоннорбутун хайаан даҕаны ааттаан махталбытын тиэрдээччибит. Онон бүгүн биһи махтаныахпытын баҕарабыт бастакы уочарат бу биһиги сериалбытыгар Макары оонньообут Евгений уонна кини кэргэнэ Татьяна Тоскиннар дьиэ кэргэннэригэр бу Мындаҕаайыга Мындаҕаайыга кинилэр баар буоланнар биһиги баран устууппут, оттон кистээбэккэ эттэххэ, кинилэр туох баар бу тэрийиини, тэрийии үлэтин бартын оҥорон, хамаанда артыыстар олорор условияларын тэрийэн, барытыгар сүүрбүттэрэ-көппүттэрэ, онон наһаа улахан махталлаахпыт. Ити бээлэрин дьиэлэригэр уһулуннулар да? Уонна уох өссө бу манна кэлэн олорор биһиэхэ поварынан бастаан үлэҕэ киирбитэ Матрена, Матрена Фомина диэн бу эмиэ Мындаҕаайыга олохтоох Мындаҕаайы кулуубун үлэһитэ. Кини буллаҕына биһиэхэ поварынан киирэн баран бэйэтэ олох продюсер курдук эмиэ булуу-талыы чааһыгар туох баар бу дьиэтин-уотун, хаһаайыстыбатын, кулунчугун, эбиньэтин, кууруссатын, пускатын бартын уһултарбыт уонна таарыччы быыһыгар бэйэтэ эмиэ Ларисаны оонньообут Матрена Фомина. Киниэхэ эмиэ биһи наһаа улахан махталлаахпыт. Бу кинилэр бартын өйөөннөр. Уонна Мындаҕаайы балыһа коллективыгар биһи кинилэр бу хамаандабыт балыһа территориятыгар түһэн ыппыта. Уонна наһаа элбэх сыана барыта ити балыһаҕа уһуллунна диэн эмиэ көҥүллээтэхтэрэ дьөйдөөннөр. Уонна Дьокуускайга оттон бу биллэн турар Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжка олох директор Дмитрий Афанасьевич Алексеевка тус бэйэтигэр биһиэхэ көҥүллээбитигэр колледжка үөрэх кэмэ буола турдаҕына биһи манна тиийэн хамаандабыт анньыһан тиийэн оҕолор хата наһаа элбэх медицинскэй термини билбит буолуохтаахтар уһуллубут оҕолор уонна биһигини өйөөбүт муус хайа рестораҥҥа улахан махтал махталбытын тириэрдэбит. Потом Евгений Тоскин курдук кэргэннэммит киһи наһаа бэһиэлэй, куруук күлэ-үөрэ сылдьар, үҥкүүлүүрүгэр да наһаа сүдү маннык кына-кына киһи хүргэтин көтөҕөр, онуоха дьэ Евгений Тоскин дьэ Чурапчы Мындаҕайы Хеленитин олохтооҕо Макар оруолун толорооччу. Эйиэхэ биһиги дьэ билигин киирэбит дьэ дойдугар уһулуут буолаҥын дьэ оонньуургар эйиэхэ арыый даҕаны атыттартан чэпчэки буолуо хайдаҕый? Дуу өссө долгутуулаах дуу? Аа, ити көрүттээх эбит. Аха. Такадьыгын эттэххэ, эрдэ уһуллубуттарбын маннык эккирэтэн кэтээн олорон көрбөтүм бу сериалы курдук. Аха. Потому что били дойдум хайдах көстөрүй да дьоно эйгэтэ дьиэбит уоппут дьэ ордук итого хайдах буолбутуй диэҥҥэ А то итого туох буоларын кырдьык эппэтэхтэрэ хайдах киинэ тугунан бүтэрин иһин вообще Билбэккин. билбэппин үөрэппиттэрэ тоҕо билэ сатаама диэбиттэрэ Этимээрин да диэбиттэрэ диэ. Это честно кырдьык аны ыйыталлар тугунан бүтэрий дииллэр билбэппин Халык буолар сылдьар эбиккин бэйэтэ хаҥа биллэ. Хаҥа билбитэ бүттэ. Макар оруолатын туох дии санаатыҥ бэйэҥ дьэ хайдах Макар Макар диэн персонаж. Персонаж, аха. Разу не. Аха. Көннөрү персонаж эрэ диигин да? Көннөрү в ролях Макара оонньотом. Ото бу оруол буоллаҕына маннык диэн биле. Дьахтара куруук олох кининитигэр хүүрэ көтө сылдьар, олох хаамай активный, онтон эн буллаҕына ол ити кэмҥэ буоллаҕына үлэтэ суох хаалан дьэ эр дьону кытары мустаҕыт хайыгыт инник түгэн эр дьоҥҥо баар дуо диэн көрөҕүн хайдах холобур сыаналыгыны бу тыа иһигэр олоххо олорор буолаллаан диэн эмиэ ити киинэ иһинэн көрдөххө сериал иһинэн Чиэһинэ этэбит. Олох чиэһинэ чиэһинэ эттэхпинэ тон сценарий курдук ылыммытым. Сценарий курдук аахпытым, сценарий курдук өйдөөбүтүм, сценарий курдук оонньоотум. Потому что тон чэпчэкитик киирбитэ чэпчэкитик тахсан барбыта. Аха. Он ото бэҕин күөх экраҥҥа көрөн хайдах санаатыҥ тириэрдибит эйиппин дуо дии санаатыҥ да хаһааҥҥытааҕар да көрдүм диэтиҥ дии. Хараабыт эбиппин. Ити хайын олох жестко хайыны быһа таһырдьа сылдьыы деревенскайдык танныы диэбит курдук курдайы. Тугун хаамай бу билигин наҕаны эмиэ долгуйан киирэн барабын туох диэн. Это кырдьык тэрийии тэрийии туга ол баар ответственность диэн баар эбит. Евгений уһулла сылдьар һэ. Быыһыгар душ тутар. Кэлэн манна съемочная команда. Быыһыгар хантан эрэ бочка булан аҕалыан наада, хайыан наада. Быыһыгар моторканнан өрүһү туоратан биэрэр. Быыһыгар моторка үүтээнигэр илдьиэн наада, хайыан. Ким эрэ аралдьытан балыктата илдьиэн иһин наада диэн. Ким эрэ диэн. Аннык курдук диэ. Барыта. Барыта оннук онно бу командаҕа артыыстарбыт наһаа көмөлөспүттэрэ. Холобур бу Алексей төһөлөөх элбэх ууну таспыта буолуой Амма эбэттэн. Ыры икки биэдэрэлээх олорботтор дии бартыгар кыттар. Бары биир дьиэ кэргэн курдук онно наһаа олохтоохтор эмиэ Ас-үөл аҕалаан, Матрена ийин дьиэтиттэн теплицэтин барытын арааһа оҕусун. Киһи дьоммут сиэн бүтэрбиттэрэ буолуо диэбит курдук. Сөбжөттөн Матрена диэбиккэ билигин Матреналыын биһи кэпсэтиэххэйин Чурапчы Мындаҕай Хеленитин олохтооҕо Лариса оруолун толорооччу Матрена Фомина биһиэхэ кэлэн олорор. Оттон эйигин бастаан поварынан ылбыттар эбит дии. Ааһа, дьонтон поварды сылдьаҥын хата оруолга тиксибиккин дьэ ол туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Аны туран итэн баһылык кэргэнэ буоллуҥ дии. Аха. Аха. Баһылыкпыт аан бастаан олу бэ үтүүгүнэн хиэтиллибит тохайаабыт Аха. Ача чүө кэһэнэн мин буллаан оттон туох диэн бастаан били Марфа Даниловналаах ыам ыйгар кэлбиттэрэ. Аа бэсиигэр. Ата бэс бэсиигэр аха. Онуча били уста кэлэбит индине билиттон баһарсар булахпыт ди. Оннуча повар наада, үлэһит наада диэмиччэ биһи сөбүлэстибит. Үчүгэй баати кэллилэр, отуйун хаҥата хаҕалаатыбыт. Аха, онтон уһулла сылдьан, а вдруг та баһылык кэргэнэ буолуохтаах артыыскабыт кэлбэккэ хаалла. Тоҕо отказтаан кэспитэ дии. Ол иһин буллаҕан чэ үрдүттэн эрдэ ата кастиҥҥа кытта сылдьыбытым мин эмиэ эрдэ. Антон чахаддар үчүгэй баати киирэн хааллым. Ровно иннэ анаммыт курдук этиҥ мин иннэ диэн билбэтэҕим да. Оттон ити оруолга буоллаҕына били Геннадий Турантаев ити баһылык оруол. Олор биллэр артыыһы кытары оонньоото. Ити Турантаев Геннадий мин хаан убайым буолар. Ээ, өссө диэ. Ийэлэрбит билгэ төрөөбүттэрэ. Аха, ол иһин ханна эрэ миэхэ били уһулларбар чэпчэки баайда. Наһаа күүс көмө буолбута. Аха, онно киинэҕэ уһуллар оруол диэн олох ураты эбит. Сыанаҕа сылдьан биһи сыанаҕа эн культура үлэһиттэр оттон сыанаттан түспэт дьон булахпыт да сыанаҕа сылдьар курдук олох буолбатах олох ураты Аха. Аны туран буллаҕына мин оннооҕор көрө иликпин. Сэп эн туораттан сылдьаҥын бу сериал хулуспата, артыыстар хайдах үлэлииллэрин иһин-таһын барытын эн көрө сартааҥ дии. Хайдах эбитий бу көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ эрэ. Ой олох Аха. Ыныртаах ыарахан үлэлээх дьоннор эбит. Хара сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ да олох тохтоло суох нэһиилэ аһыы эрэ кэлэллэр дьоннорбут. Просто дьэ мин эриэбин аһым бэлэм буолла диэтэхпинэ бастаан дьэ кырдьа ходьо биир чааска эбээт иин диэн буолбута. Онтон кэнники дьонум ардыгар түөрт чааска эбиэттии кэлиэхтэрин сөп, ардыгар киэһэ биэскэ да кэлиэхтэрин сөп диэбит курдук. Уустук баҕайы эбит. Олох уустук эбит. Бу сериал иһи тахсыбытын эрэ көрөҕүт, онтон дьэ үлэтин кэмэ диэн дьэ баар дьэ хаамай. Олох ити иһигэр олох туспа бэйэтэ туох кухня диэбит курдук арааһа элбэх. Сэп дьоттон Коля Арбуз диэн ааттаах бу геройу эһиги бука бары олох көрбүккүт буолуо. Манна хорохтор оо дьаабы киһиин диэн уруйбуттар һэ. Ол аата кини оруолун тириэртэҕэ дьэ Алексей Ходулов бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор таһыныахайын. Дьэ сериалга эмиэ хаһыс да оруолуҥ дии? Сериалга так, ол сайтым биэс кино буолла дии. Онтон сериала үс үһүс сериал буолла. Үһүс сериалыҥ буолла. Иннинэ Сүлүһүннээх таптал. Мин таптыыр спутнигым уонна бу Айааламна. Уонна бииртэн били сүрэхпэр доҕотторум бу полнометражка этэ. Онтон билигин арбуз, Коля арбуз буолан хаалла. Аха, Коля арбуз. Хайдаҕый оруолуҥ? Бэҕэр төһө бассар? Аа, туораттык көрдөхпө хайдар эбит. Хайдара мөкү баай киһи да? Аа, тон дьигинэн мин ити бэйэм ити мээнэ хайаабай этим. Били кэнники дьон көрбүтүн кэннэ көрөөччүбүн бэйэм оҕотоҕун анализтыырга. Ону били ити ойоҕо мин дьону мин көрөр буоланна хайдара көрөбүн иһин бисикке өтүппэккэ о дьэ кынык да куһаҕан киһи. Алла паха баай. Атын тавтан дьон инне диэп буолта тавлууп булаалаата итэҕэтиилээхтик олото оонньоотохпут дьэ. Биһат оннук була. Оонньообут дьоҥҥо. Куһаҕан оруолу толорор хайдаҕай ис-искиттэн манна образкар киирэҕин да хайда артыыска хайдаҕай итинниккэ киирэр? Ол кини куһаҕан киһи диэн буолбатах кини просто нэһилиэк олохтоох булабыт да. Олоҕу оннук буолан хааллаҕа дии. Аа уонна бэйэтиттэн эмиэ туспа көрүүлээх, истиилээх холобура аҥардас этэргэ дылы бу ити чүөчүлэр тоҕо биһи сүүрдүөхтээхпит, көтүөхтээхпит этэргэ дылы туох киирди ити баһылыкка туран таайакка кэлэн баттаххына диэн дьоллоох эр киһи көҥүл эр киһи диэн эттэ. Вот кини оннук принциптаах баран иһэр буолла. Оннук көҥүллүк олорон баара туһунан быһалаа. Буолла диэбитэ. Бэйэм оттон буолбатахпын конечно. Туохпун семейный да. Дьэтон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас угуйукка барыахпыт. Эһиги эмиэ ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын хоруйуҥ билигин биһиги эмиэ бу ыыппыт ыйытыыларгытын артыыстарга уонна сериал сулууспатын үлэһиттэригэр биэриэхпит. Барыта манна аллараатыгар тахха турар. Эһиги эмиэ ону көрө, кэтии олороҕут. Билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас угуйукка барабыт. Айааловна диэн сериал тула биһиги дьэ кэпсэтэ олоробут. Студиябыт иһэ олох-олох сэргэх, наһаа үчүгэй эйгэлээх дьон кэлэн олороллоро киһи астынар, үөрэр. Наһаа илдьиттэрбит олох кэлэ тураллар, аны туран маннык диэн ыыталлар. Алига оонньообут Никодимтан үөрдүбүт. Сайын биһиги тэрилтэбитигэр уу суолугар навигацияҕа үлэлээн испитэ, онтон ити киинэҕэ баран хаалла. Тэрилтэттэн эҕэрдэ администрация Ленского бассейна внутренних водных путей. Быйыл үлэлии кэлэр инигин диэбиттэр. Аха, дьэрэ, дьэрэ көтө Никодим Христофоровы бу Алик олоруун толорбут уолу көрсөбүт уонна наһаа үчүгэй артыыс буолбатах эрээри бу олус үчүгэйдик оонньообут диэн этэллэр уонна дьэ билэр дьонуҥ, доҕотторуҥ иҥ көрдүлэр да сериал туһунан уопсайынан туох анаалаах олороҕун. Бастакыгын уһулуннуҥ быһалаахта уонна. Бастакыбын уһулуннум. Аха, дьэрэ, ханааларгын. Тон ханаабынан дьоннор көрөн бараннар уже ааппынан ааттаабат да буолбуттар. Алик да Алик дииллэр. Ну, кэннибиттэн иһин хааман иһэн эрэ билбэппин. Билэллэр. Аха. Ну, маннык камераҕа атын баҕайы эбит. Э, маннык буолуо дии санаабатаҕым. Бэйэм адар маннык хирэйим зеркальный баабылаабы курдук. Передний фронтальная камера не выпадет. Ону хирэйин маннык тостор гea. Вообще бэҕэр майгыннаабат. Ага. Ото хайдаҕа бити сериалга уһуллар? Сериалга уһуллар наһаа үчүгэй эбит. Халгыы уһуллуом этэ. Ыарахан. Ото оруолгун төһө сөбүлээтиҥ? Отор оолум бэйэм же курдук ата. Гынан бес балтым хоох, бес быраатаахпын. Бес бырааттаах. Бес быраатаахпын. Бес бырааттааххын. Аа, наһаа үчүгэй Бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Таатта улуһун Баайаҕа нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ээ, Таатта сээп, дьэ Таатталар көрөн үөрбүт буолуохтаахтар уолларын Дьэ, аны туран Айта олуон толорооччу, дьаһаамай красавицабыт. Икки уол иккарда иккиэн таптыыллар. Ой, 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 ой диэн да. Аха, Ванесса Степанова кэлэн олорор. Таһыныхайын. Аха. Дьиҥ олоххо майгыларынан, хигилэлэринэн хайа уолу талыаҥ эбитэ буолуой? Аттыгар олорор уолу дуу? Ой, ой, ой. Ох, просты гынан шейдергит бэм эми болаахпын өлүһүн. Бэм Суох диэтэ баһылаах кыыспыт. Хайаларын кыттаттан уһуллар чэпчикэтэй? Олох наһаа үчүгэй этэ уһуллар, олох чэпчэки баҕайы этэ барыларын кытта уһуллар. Хэп ийэбин, аҕабын, уолаттары кытта. Олох күн аайы күлсэр этибит бэбэбититтэн. Олох чэпчэки. Ото кыыс оруолугар эн арый даҕаны туох ийэтигэр чугаһа суох курдук тугу да кэпсээбэккин иин дии. Аһа, көрөн хаалатахпына үөрэнэ сылдьабын дии санаабыта кыыс олох даҕаны үлэлии сылдьар эбит. Олох даҕаны уопсайга олорбокко дьүөгэтигэр олорор эбит. Хайдаҕай ити? Куһаҕан, простой гынан. Албынчык. Бүтэрэ. А так ааҕарбар эмиэ простой баайтык аахпытым хэп. Мээнэ оруолбун кытта билсиһэрбэр экраҥҥа олох атын баайтык көстөр эбит. Олох бэйэбин куһаан диэн көрбөтөҕүм. Уһулларбар үчүгэй оҕо дии саныыр этим. Онтон көрөн бараммын дьонум кини аайы көрөллөр буо. Аны дьонум туох дииллэрин саһайаллар. Онча атыннык эппиттиэхтээх этин. Олох тоонник эппиттигин. А так аны курдук. Кыыс киһи быһыытынан бэйэҕин маннык күөх экран нөҥүө көрөргөр дьэ хайдаҕый? Оо, дьэ манна маннык туттуохтаах этим, маннык эбэтэр барыта үчүгэй дуо? Ой, оннук, аһаа. Киһи тас көрүҥүн иһин биир көрөр батта. Аһаа. Ду онно наадыйбатааҥ ду? Ох, наадыйбытым, наһаа күллээх эбиппин. Тоҕо? Чэһинэ долгуйа-долгуйа көрбүтүм бэйэбин. Кыбыста-кыбыста диye курдук. А так, то баайта коньятым дии саныыбын. Сорох дьон хөбүлээбэтэхтэр, аха, эппиттэрэ. Комментарий ааҕар этим телеграмҥа эйин. Хайдах эрэ дьикти баайа кыыс ийэтин өйөөбөккө олох Куһаан баайдык кэпсэтэрин. Хомойбутум аккай, онтон комментарий ааҕан бүппүтүм. Эн билигин эмиэ студентка буоллаҕыҥ дии. Аһаа, СВФУ-га ФИга үөрэнэбин. Сөп дьоттон хас биирдии били киинэ, сериал устарга көрдөөх түгэннэр баар буолаллар. Барыта тутатына табыллан испэт, туора күлүүлээх түгэннэртэн турар, ону дьэ көрөн ылыахха. Ой. Таас дьүлэй. Аха, инбэлиитинэн оттон эй Инбэлиитинэн кулгаахтаах. Истибэтинэн инбэлиит. Мин саамай куттанарым буолла да. Пауза тут. Оо. Хаддар хытар дубу Тоҕону хотайын хытар иппаттар. Тоҕону хотайын ама. Тоҕо үптүгэй. Жесткий нежный дугудьяр, да? Энни кырып бигенер киени көмүкүт дебит. Balık kutu kırım. Bir daha da o. Kudum var. Дублербун дублербун көрдөрөхха. Аппа. Хэп боло. Аха. О! Астыка. Стоп! Снято! Атаха түстэ. Влево-вправо. Влево-вправо көрөбүн. Раз, два, три, шок! Коллега. Тугун Надо тут соҕаны карабая пирогун. Булан. Стоп! Отлично! Мен де тестім. Бэлэм тут. Били дворник курдук. Центральный. Начали. Сайнан нерва. Айла. Башы эргиэн не тиийэн кэллэ. Зараза! Бабакан. Оҕотун ойоҕуттан көмүһүн уорбут. Оҕотун ойоҕун диир. Инньэ диэтим да. Инньэ диэтэ истибэтигит да. Инньэ диэтэ оҕотун ойоҕун көмүһүн уорбут. Не Вообще не по плану, да? Мен паранойя тохпуна. Э, ну на кестибит. Бардаям бирдах. Оператор үлэтигэр ханна бүттүн Джигичан диэн туфта, Джигичан операторы бар. Стоп, снято. Ол Марина баһыыба дии. Снято диэн иһиттэхпэ баһыыба дии. Баһаста диэтиҥ. Эккуйка. Көрдөөх түгэннэри көрөммүт астынныбыт, күллүбүт. Уру ити кэмнэргитин ханаан ыллаххыт буолуо дии. Аха. Бэйэтэ туспа история хаалар кэмнэр. Олус астык чэпчэки киинэ диэн биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит суруйаллар. Махтал баргытыгар ахтарбыт буолуо. Киэһэ 9 буолла да күүтэллэр дьон. Аяловна кини кэргэнэ Макар Оһуобайдар, Алик оруолун толорбут уол Астык, Айболит Виктор Астык уопсайынан бары олус бэккэ оонньоотулар өссө төгүл махтал диэн суруйаллар. Аяловна наһаа юмордаах олоҕор эмиэ ник буолуо даа диэн эмиэ ыыталлар. Аха. Сеп уонна Леха оруолун толорооччу уол манна биһиэхэ кэлэн олорор Алексей Пономарев. Таһынан Элбэх киһи дьэйигин, оо дьити бу уолу куһаҕаҥҥа киллэрэн эрэр дии санаабыт дьэ хайдаҕай оруолуҥ? А то көдүү пата, туох да криминальная хох. Баар хоо грузчиктар бригадирдэребин. Оннук эбит дии. Ол-та Мүккэ отах план жолота. Ага, шу ши баты хөбүлээтим ити көрбүк курдук инник курдук аспыта съемка. Бу бараларын кытта күлээн оператордары кытта, Катяны кытта, Маринаны кытта олох тэҥҥэ олох тут тэми табаарыстарын курдук шуй баатык. Ону ти холку холку диэн баар те холобура маннык тиибин да ара маннык тиэтэхпинэ диэн бартыга көҥүл көҥүл баар этэ. Ону шуй баат. Хамаандаҕа үлэлиир хайдах эбитий? Атын оһуо ити эппитим курдук ындыр бэһири хамаанда бу холобура Алик ата Никодим братым холобура бэйбэбитин ындыр баты күбүппүти а биһи булбут араат элбэх элбэх баай ола жаһаны наар күлээһэбит а бу манна а хайы туруни а холобура бу ме а Ньургун Эме кидайдата келбете же. Онутун шөй бай, шөй бай аста мен сериалы көрдүм. Астынным. Эти элбэх бар история бар эбит. Кыжык бир ким Евгения эпитин кудук тугу да билбет эбит. Аллах ол тух боларын билбет. Бэйэн эрэ персонажкын билеген ито билбет эбит. Бу бүгүн эрэ хоротто көрдүк бит. А, тонду кудук. Это баргын бүгүн Алекс. Онтуга төссө интириэһинэй буолуо дии билбэккит. Аха, билбэт. Шөй бай. Онутон көрбүт дьоҥҥо махтал Айаалална туха ме баабыт и предложенияҕа. Мен онон көрөр этим, хойутаан көрөр этим. Барта бар. Аха, онно ме барта бар. Аха, себутта билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыы кэпсэтиэхпит. Эсэ бирде үтүө киэһэннэн чахчы даҕаны хуохтуурбут буолуо биһиги киэһэ аайы 9 чаас Каяловнаны көрөөрү кэтэһии үлэҕин барытын оҥоро охсоҕун уонна дьэ һуу диэн көрөҕүн билигин ото Аяловнабыт түмүктэнэн бу сериал тула кэпсэтиибитин ыыта олоробут. Сэп дьото официант уолун көнө баҕай уол үчүгэй баайытык кыыһын үс сүрэҕиттэн таптыыра көстөр официант уолу кытары дьэ билигин биһи кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Кини буоллаҕына официант уол оруолун толорбута. Влад оруола Антон Макаров. Антон дорообо. Кэһэнэн. Эн наар рестораҥҥа холуннуҥ да? Наар рестораҥҥа, ха. Хайда? Оттон Рестораҥҥа олан уже үөрэнэн хаалабын игин. Ола дьиҥнээх үлэҕэр тиийэр курдук. Дьиҥнээх үлэҕэр тиийэр курдук. Сменкалаах, иҥкэлэбиннар, рубашкалаах. Уже барытын билэбин, сценарийбын көрөбүн, эрдэттэн үөрэтэн кэлэр этим. Сет да маннык болар эбит, а маннык маннык эбит. Жестко долгуйа күтэр этим. Уһулларбын наһаа үлүйүн маннык. Уна бастакы холонуум болар маннык сериалга уһуллааһын. Ол иһин долгуйа-долгуйа күүтэр этим маннык уһулларбын, кэпсэтэрбин, хаҥа туох артыыстары кытта билсиһэн. Дьиэҕэр төһөччүлэр этигини хадар наһаа эппиэтинэстээх этэ да? Аа, эппиэтинэстээх этэ. А, этэбин? Катя хуруйар этэ, уонна сценарийбын уже киэһэ көрөр этим. Тугун ыытар этэ тылларбын. Ону көрөн мин. Киэһэлик ааҕабын, утуйаары сытаммын. Ааҕабын, ааҕабын, маннык маннык түүн, маннык түүн. Эдьиийим аттыбар олорон, хайыгын иитиэһиин диэн ыйытар игин. Аны ээ бу сериалбар бэлэмнэнэбин, туох хайдах хаҥарарбын иин. Бартын на будущее бэлэмнээх этим. Мин де мин де бу Антон самый хамый бу эдэр олортон хамый дисциплиналаах эппиэтинэстээх олох наар бэлэмнэнэ биирдэ да хойутаабат Бу пример оҕо быһыйдьара. Атыттар нэһиилэ таһаналлар. Культура колледжын студионаҕан батта ди. СКД. Онто билигин бары наһаа үчүгэй ийэтин кытары били сыночка, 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 корзиночка дииллэр да. Дьол курдук биһиэхэ билигин бу Валек оруолун толорооччу. Ийэтэ наһаа кыһаллар ди киниэхэ. Аха, Айысхан Яковлев таһынан биэриэххэйиҥ. Бу иннинэ атын да оруолларга биһи кинини көрбүппүт дьэ хайдаҕый ыалдьар уолу оонньообут эбиккин уонна то бу бу тапталлаах ийэ оҕотун хайдаҕай Дьэ киһэнэн миэхэ оннук нуучча оҕотун оонньуур бастыгым бу. Ону оннук интэриэһинэй этэ. Ону хаатар бэйэбин көрөм бу киинэҕэ. Э сериалга. Аны акценнаах баайты хаҥарар. Тэ олун курдук. Ону үөрэхпэр иин кэллэхпинэ бары тут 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 Ишима туттар аха. Утик утик типа маменькин сыночек иин диэн да. Аха инним. Тан дьигинэ шөйтө. Долгуйуулаах инет. Ону сыһа хаҥыры мин диэн башы долгуй да долгуй. Тан өссө тохтиэххэ хэби. Бэйэҥ олоххор оттон сыночка корзиночка буолбатаххын олох атыҥҥын. Ду кыратык баар. Отон кыра бар. Аха. Сээп дьоттон билигин биһаттыбытыгар дьэ медколледжка хаамай биир бастыҥ үөрэнээччи. Ол видеоларын устаххубуттар диэн. Инники парта оҕолорун бартыгар дьэ эппиэттээх олорор кыыс биһиэхэ кэлэн олорор Лия оруолун толорооччу Виктория Попова. Аха, дьэ бу уһуллаһадьан медицинаҕа бу культура биһиэхэ булла бу туохтар көрө олорор буолуохтаахтар медколледжтар. Туох баар кинилэр бу тылларын, үөрэхтэрин хин удамалҕаттыҥ биллиҥ буола да? Иһин онон мунан кыратык билбитим. Аха. Хайдаҕай? Полностью буолбатах. Аха. Хайдах эбитий уһуллар инник? Уһуллар? Улаатымсык кыһа онньуур ыарахан баҕайы эбит. Мин бэйэм инник буолбатахпын элиһэн ыараханнарбысым аҕай. Эн өссө нуччалыы хаҥарабын иэн үлэм аксыаннаах баҕайы, аксыаннаах баҕайыбыт кылыстыбытым аҕай. Ото Аяловнаны иин устан таһаарбытыҥ нэтэ диэн. Аха. Ону хайдаҕы туораттан көрөр. Ыарахан баҕайы хайдах эрэ туох бааманнык. Сыыһа диэн саныыбын. Атын Олоххо инник баар буолуо дии саныыгын да? Баар аха. Ту бааллар бу. Ту бааллар аха. Ону олох сыыһа диигин. Аны сыыһа диибин. Лена улан биһи билин кынчарыйахтааххын куһаҕаннык көрөр маны злопамятная игин дии элбэх пат устааччыбыт дьиҥэр кырдьык олоҕор хэмэй онно хатаан оннук көрбөт тааны дубль баабылаччы Оны режиссер быһыытынан эн төһө маннык маннык тутун маннык көр диэн төһө элбэхтэ кинилэргэ маннык өйдөтөр этигиний дуу эбэтэр хин бээлэригэр маннык киирэн иһэллэр дуу Оттон киһититтэн тулуктаах артыыстан. Сорох дьон сходу олох бэйэтэ оруобуна мин ол обраһы көрөрүм курдук оонньууллар. Сорох мин обычно оонньотобун, онтон буллаҕына кинилэр бэйэлэрэ хайдах көрөллөрүн оонньууллар. Онтон мин сыыһа дии санаатахпына көннөрөбүн, онтон барыта сөп буолаана олох тыыппаппын диэн курдук. Сөп. Үтүө киэһэнэн Игорь Дмитриевич оруолун үчүгэйдик оонньоото, инник преподтар бааллар этэ. Туйаара диэн ырыа оһуобай дии махтал барыгытыгар. Өссө да элбэх сериалы кэтэһэбит, сериаллар баар буолаллар дуо, өссө манан бүттүбүт дуу дииллэр. Онон биһиги биэриибит түмүгэр биһиги хайаан даҕаны этиэхпит уонна кэпсиэхпит. Сөп. Дьэ уонна оттон өссө манна илдьиттэри кыратык ааҕа түһүөххэ. Саха сериалларыгар артыыс буолбатах дьону уһуларга уустук буолуо диэн саха дьоно айылҕаттан талааннаах буолан оруолларыгар киирэн хаалаллара киһини сөхтөрөр, үргүрдьү хас да киинэҕэ бараллар. Психолог кыыһа эмиэ наһаа сөбүлээтим, барыгытыгар махтал. Режиссерга ыйытыы диэн этэллэр. Бу дьиҥнээх артыыс буолбатах дьону уһулар хайдаҕый? Оттон уопсайынан киинэ үлэһиттэргэ маннык диэн бар профессионал буолбатах артыыс биир эрэ оруолу оонньоон сөп диэн ол бэйэтэ бэйэтин диэбит курдук улаханнык кыайан хайаабакка сөп. Ол эрэн айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах дьоннор эмиэ бааллар. Ол артыыс идэтэ суох да буоллар инник хабан ылан бу маннык быһылаах маннык киһи бэйэлэриттэн тахсан атын обраһы оонньуур дьоннор эмиэ биһиэхэ элбэхтэр. Оннук дьону биһи эпизодтарга инитик ылабыт бастаан биллибэт дьону. Онтон чүйдүк оонньоотохторон дьэ аныска сериалга улаатан иһэр улаатан иһэр оруоллара эбэтэр наар эпизодтарын сылдьар дьоннор эмиэ баалар биһиэхэ. Оттон ырыабыт хос ырыата туох диэн этэй? Тут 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 туох диэни оҕолор? А? Тут Аяловна диэн да ол ырыабытын дьэ билигин күндү көрөөччүлэр уонна эһигини кытары истиэхпит этэ бу билигин тутан олорон ким ыллыыры игин диэн оһорохтор билбэттэрэ. Онон дьэ эһигиннигитигэр аан бастакытын Саха национальнай көрдөрүһүнэр компания студиятыгар Туяра диэн ааттаах ырыаны билигин биһиги истиэхпит уонна көрүөхпүт. Саргылаана Сандар тылларыгар уонна дьүрүлүгэр бу сценарист бэйэтэ суруйбут ырыата буолар эбит сэп. Онон дьэ Туяра диэн ааттаах ырыаны билигин биһиэхэ толоруоҕа Аталан ытыспыт тыаһа. Тумарык быйгар мунчаара, туралын соҕотох туйаара, тохтосо ким да суох аттыгар, доҕоттор халларан бардылар, тохула тохула туйаара, тохтон тураҕын мунчаара, туох эрэ сыһаны оҥорон, түспэйэн кырдьыккын ордорон, Туйаара, тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут тураҕын соҕотох мунчаара. Тулаҕар Дьокуускай дуораана, Туймаада ыччата чугдаарар, Толору саннары санаама, Турумайын тура туйаара, Толкуйда дириҥник анаара, Туораҕы бурдуктан арааран, Хас киһи бэйэтэ быһаарар, Халлаана сырдыгын ырааһын. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут, Турумайын тура туйаара, Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут, Тулаҕар бачонуҥ бубаллар. Туяра, Туяра, Туяра Аяловна, Туяра, Туяра, Туяра Аяловна. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут, турумайын тура Туяра. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут, тулаҕар бар дьонуҥ бубаллар. Тут-тут-тут-тут-тут-тут, турумайын тура Туяра. Тут-тут-тут-тут-тут-тут, тулаҕар бар дьонуҥ бубаллар. Тут-тут-тут-тут-тут-тут, турумайын тура Туяра. Тут-тут-тут-тут-тут-тут, тулаҕар бар дьонуҥ бубаллар. Туяра, Туяра, чараһа хайаҕа Туяра, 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 Туяра аялабына. Аябын аялабына. Талан уонна үҥкүүһүттэр антураж диэн этээччи. Уонна Евгений Тоскин. Наһаа ровно олох хөп түбэһэр ырыаны булан ыллаппыттар. Хэп онно буоллаҕына манна өссө биир тугу эппиттэр. Таксиһын аа өбүлээбиппит диэбиттэр. Наһаа да дьээбэлээхтик күлэр этэ диэн этэллэр. Ити уол туһунан кэпсиэххит дуо диэн. Кылгас торуолга оһоллубута даҕаны чаҕылхайдык оһоллубута дииллэр. Прокопьев диэн Хатас народнай театрыгар үлэлиир бу Итяна Быйаҥнааҕы кытта. Кини буллаана биһи сериалларбытыгар элбэхтэ уһуллубута. Кини эпизодтарга уһуллааччы уонна биһиэхэ маннык артыыстар бааллар. Наар в любой момент хассын кэл диэтэхпитинэ кэлэр дьоннор, ону биһи бу биһи сулууспабыт табаарыстара диэн ааттыыбыт сөп. Онно эмиэ ыксал ситуация буолан хаалбыта. Чурапчыга Мындаҕаайга сылдьан таксист оруолун туох ыраатамматах ону эмиэ баһаалыста быһа кэл диэбиттэр. Ол күн арахсан биһиэхэ ол оонньуу кэлбитэ. Итиччэ спонтанно оонньуу кэллэ. Ото онно тибээтэ дьээбэлээх ото дьиҥинэ дьиҥ олоҕор инник күлбэт. Аны бэйэтэ обраһын арыйаары чэтинник атын били элбэх киинэ оһолуннаҕа диэм. Онтон уларыйаары атын буолан көстөөрү инник күлүү күлэр буолбута. Сеп. Уонна эппиттэр ити түмсүү буолбута дьэ эмиэ сахалыы тылга диэбиттэр. Ол туһунан эмиэ кэпсиэххит этэ Туох түмсүү диэн били Үүтээн түмсүүнү эппиттэрэ ол. Үүтээн түмсүү. Аты ол били Макар үлэтэ суох хаалан, ну, это кэргэнэ хоох диэбит курдук да один отох хаалан ити убайдарын табаарыстарын мунньан Кураҕа суох бүтэ барабыт диэн. Аны ити туохпар кустуур сирбэр бааза бар онно. Уһуллубут. Тоннук диэн. Аха, били хуох буолан хааллахпытына баар бу биһигини болҕомтоҕо ылан көрүөхтэрэ диэн. Хайыбын аны. Сааһырбыт өр дьоннор батта. Диэн. Намма хуоммин инник кризис диэн хуом. Арай тус Арай тус олоххор ини кэргэҥҥин ыытан кэбиһиэҥ этэ куоракка үөрэттэрэ бэйэҥ хаалаҕын уонна. Олохпор? Аха, тус олох. Ыытаҕын. Сэбдьэ сериал табыллыбыт сэргэх киһи сынньанар ичээнэ маладьыас, эдэр оҕолор олус бэккэ оонньоотулар, табыллыбыт сериал буолбут диэн суруйаллар. Дьэ үчүгэй. Оннуттан Марфа Даниловна, билигин биһи киэһэ тоҕус ахсын хаддара чуҥкук паатык дьиэбитигэр олоруохпут киһи били тугар иһит хуйаһын дьаныгын киһи кэтэһэ сылдьар курдук буолар хэп. Ото билигин хайда буолабыт? Ото били Сериала хуох олороргутуор тиийэҕит тиийбэх. Оттон биһиэхэ билигин сотору кэминэн бу кэлэр ыйга улахан экраҥҥа киинэбит таххаары турар Омоон суоллар искупление диэн ааттаах бу Омоон суоллар сериалы көрбүккүт буолуо. Октябрина Шестакова сценарийынан Радомир Томскай устубут сериалын салгыыта киинэ буолан бу олох атын эмиэ сюжеттанан тэнийэн, атын историяланан таххар. Онуттан түгэнинэн туһанан бу көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Биһиги кинотеатрдарбытыгар тиийиҥ диэн биллэрдибит даҕаны тута тиийиэххит диэн киинэбитин көрөөрүҥ олус интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх историяны көрүөххүт, олох атын жанрдаах киинэ буолуоҕа диэн. Уонна билигин биһиэхэ үлэ иһин биир күөстүү оргуйа турар. Сиэгэн суолун хайан диэн детектив уста сылдьабыт. Хаҥа сериаллар уһулаары эмиэ бэлэмнэнии, кастинг оҥоробут. Бу хайыҥҥаттан тон биһиэхэ бу халаас кэми хаһан даҕаны биһиги били куоттарбакка үлэ күөстүү оргуйар биһиэхэ хайыҥҥа кэмҥэ. Сэбдьүттэ барыгытын сериалбыт түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны сериаллары биһиги күүтэ кэтэһэ хаалабыт. Бу студияҕа кэлэн ыалдьыттаабыттыгар уонна эһини кытта алтыспыттан бэйэм эмиэ үөрэн дьоллонон олоробун. Көрөөччүлэр оттон аныгы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.